Жэгүүртэн далитанай хаан нэгэтэ алба татари жэшээд, алба суглуулха тусхай түлөөлэгшые гаргаба юм һэн ха. Хаанай түлөөлэгшэ үрэмшөөгэйдэ хүрэжэ ерээд, татари нэхэбэ ха. Үрэмшөө тиихэдэнь шүдөө ирзайлгаад, иигэжэ хэлэбэ: «Та яабат иихэдээ? Би арьяатан гээшэ аад, жэгүүртэнэй алба түлэхэ гэжэ яахабиб? Шүдэмнишье харыт, би арьяатан гээшэб. Түлэхэгүйб». Жэгүүртэнэй түлөөлэгшэ үрэмшөөһөө алба татари абажа шадангүй бусаа юм һэн ха. Удааншьегүй байтар арьяатанай хаан баһа алба татари жэшээд, алба суглуулха тусхай түлөөлэгшые гаргаба юм һэн ха. Хаанай түлөөлэгшэ үрэмшөөгэйдэ хүрэжэ ерээд, татари нэхэбэ ха. «Та яабат иихэдээ? Би жэгүүртэн гээшэ аад, арьяатанай алба түлэхэ гэжэ яахабиб? Далимнишье харыт, би жэгүүртэн гээшэб. Түлэхэгүйб». Арьяатанай түлөөлэгшэ үрэмшөөһөө алба татари абажа шадангүй бусаа юм һэн ха. Үрэмшөө мүнөөшье хүрэтэр арьяатанай ерэхэдэ жэгүүртэн болоод, жэгүүртэнэй ерэхэдэ арьяатан болоод, алинайньшье тоодо багтангүй ябана гэхэ.